Тунти кунсерен Правительство ҫуртӗнче иртекен канашлура тӗрлӗ ыйтӑва тишкерчӗҫ. Кун йӗркинчи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри – республикӑри лару-тӑрӑва шута илсе вӑрмансене пушартан сыхласси. Кану кунӗсенче Чӑваш Енри вӑрмансенче икӗ пушар тухнӑ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Кушлавӑш тата Хирти Выҫли вӑрман хуҫалӑхӗсенчи лаптӑксенче пушар хуҫаланнӑ. Телее, вӗсене вӑхӑтра сӳнтернӗ, сарӑлма паман. Пушара сӳнтерме пилӗк техника, алла яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ҫав шутра ялсенче пурӑнакансем те. Малтанлӑха палӑртнипе, пушарӑн сӑлтавӗ чукун ҫул ҫинчен кӑвар сапаланипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, хальхи вӑхӑтра республикӑра пушар тухас хӑрушлӑхӑн тӑваттӑмӗш шайӗ пырать. Унпа килӗшӳллӗн вӑрманта тата ун ҫумӗнче кӑвайт чӗртме, кӑмрӑк ҫинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма чаракан пушар хӑрушсӑрлӑхӗн уйрӑм йӗрки вӑйра. Ӑна пӑсакансене пысӑк штрафсем тӳлеттереҫҫӗ. Канаш, Тӑвай, Комсомольски, Вӑрмар тӑрӑхӗсен уйрӑмах сыхӑ тӑмалла. По информации диспетчерской службы лесного хозяйства за прошедшие сутки э, лесопожарное формирование лесничеств и привлеченные лица ликвидировали три лесных пожара на общей площади 9,1 гектар. Республикӑра пурӑнакансене тата хӑнасене пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене ҫирӗп пӑхӑнма, ҫывӑх вӑхӑтра вӑрмана каяссинчен тытӑнса тӑма чӗнсе калаҫҫӗ патшалӑх пушар сыхлавӗнче тӑрӑшакансем. Вӑрмансене сыхласа хӑварасси Кашнин тивӗҫӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Мария Шагарова, Павел Рытков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.